Hello guys, I just really want to tell una something. Wetin I see this morning, na hustle me be go, but I wan dey go house o. But wetin God do for me this morning, na just something wey be say I no expect. You get me so? And see this media, so I use am tell some people say make dem dey exercise patience, make dem no always like dey get angry easily. You dey get me so? Because this thing so, na patience na im me get, because my anger I be wan like just like push the guys away. You dey get me so? Then this morning so na as me come hustle, unto say me my work since then, say me my work e get as e take come dey wey be say since corona start again, and we come lock shop for now. I no dey go work. But now I come get where me for go dey hustle. You dey get me? So everybody know as the hustle dey go for here. You dey get me? Then as me come this morning now, na so I just firm am, dey do my things. You dey get me so? Na these two boys, small small guys, like let me say 18 years or 18, 17 years, na dem be. You dey get me? Then as they come this morning so now, they come dey like one come give me 10 cents. As he give me 10 cents, now I just say, now I just see like take am na normal thing. You dey get me so? Then wetin come pain me now be say me wetin be come dey like vex me now, they come dey interview me. You dey get me so now? They come dey interview me, say me wetin be my name, say I come tell them my name, say me which country I for come. Now I just tell them my country, you know. Come dey let me know now say me wetin make me dey do this kind of work, all this kind of stuff. The thing come dey vex me, say me wetin dey dey my mind now, say me 10 cents wey una come give me now, now come still dey interview me put. You dey get me so? 10 cents wey una give me now, come dey ask me different questions. The thing come dey like dey paro me. You dey get me so? But still on still, I come control myself, just like dey answer them, just tell them some kind of things, say me like this. There are some kind of situation where you go dey wey be say at least you must do something to get money to take do some kind things. You dey get me so? I come just like dey explain to them, say see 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 see. Now they say me whether they will give me, if they give me job, whether I go work. I say yes. Any kind of job I dey, I fit. Even say me na big clear, anything wey fit say if you bring money, I dey do am. You dey get me so? As long as e no be bad thing, I dey put hand. Now he come dey look me say me yes. And wetin come dey like be wan vex me now wey be say I don just tell them say make dem shift comot for where me dey. Now he tell me say okay now they wan, guy just tell me say they wan give me work. Say me now, say me a month dem go dey pay me 400 euro. Now me just like just smile because me be wan just like tell them say make dem shift because they dey disturb me for my, no be 10 cents wey they give me now, no be dem come dey like talk all this kind of rubbish for my ear. You get me? So I wan just tell them say make dem shift. Say because they don dey distract me from my hustle, you know. Then me I come just like respect, but me come just laugh, you know. Say me, they say why me dey laugh? Now I say 400 euro. Then me I come just like see ask them say me okay, how many hours? 2 hours a day or? Now tell me say no, if I come 7 o'clock, I'll comot 6. The thing come like paro me, say me these people, they dey wetin dey worry these people? These small small children. You dey get me so? Then I born you say yes, say me like this, say me na for me to just come dey clean their compound, dey do their things, dey clean their inside their house. Yes, say me na wetin me go just dey do. The thing come dey paro me. I born just like tell them say make dem shift. You dey get me so? Make dem shift because the thing dey vex me. Wetin dem dey talk now come dey vex me. Say me at this point dey distract me. Then but me now come just like see follow up. Now come explain to them say me no, this kind of work me I no fit do am because even my house rent sef, see how much wey e be. Now they come say say me like this like this, say me see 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 as the matter dey be. Now they come tell me say because me now be one the me now dey vex say me why these small small boys come just like distract me from my things. You dey get me so? Then do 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 do, last last wetin come happen now, as dem wan come comot, na dem give me this paper. So me I show una. Na dem give me this paper. See wetin dem even write. See wetin dem write for Dio ti amo. Then as me come gat to open am, say me I come see that money. I come see that money dey inside. You dey get me so? Then money wey dey inside so na no be say me even like money wey I expect God. You dey get me so? I no expect this kind money. You dey get me so? I will show una now say me like this. See money wey I see inside. 500 euro note, 500 euro, no be say note, 500 euro cash. You dey get me so? No be say me I no expect this money. 500. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then still on still, na so they just take give me this money. Na as they just give me finish, man, they no even like, they like say me, ah, the thing come surprise me. Tears wan come out from my eye. They tell me say, like, wetin they just tell me say me, I should change, like, say me make I change my mind, say me like this, say me this work, say me no be, this work no be work. You get me? So say me like this. The thing come just like surprise me, you know. Then this thing I mean, I come dey imagine say me, ah, God, say me this level, I never really see this kind of level. The thing surprise me. Tears come out from my eye, you know. Then this one just enter car, just move like that. No, don't even thank you when I even to even say thank you. The thing come surprise me. Wetin me see, like say me, wetin me come dey like go dey reason. I say me, I wish that anger when I be wan just stay like tell them say make them move, make them not disturb me. I dey my ground, make them not disturb me because of that 10 cent wey they give me before. I wish me use that anger just take pursue them that time now. This thing na for mix am. You dey get me so? That means some people dey now wey be say before dem give you something, they must get, they get some kind skills wey dem wan come first take try you, try how the kind of person wey you be. Then get some kind way wey dem wan take try you. But my advice now to some people, make we just know how to still dey respond to some people, no matter how they take come, but respond to them well, because we no know as the end wan be. You dey get me so? Then even yesterday, so me promise person, I just like, before I comot this morning, it's good to still give out. You get me so? You get one guy wey dey play guitar for my timeline. I just come like am, just promise am, just write am for there, say me for this guitar wey you dey play so, for this music wey you dey play so, for this song wey you dey give us so for on live video for Facebook. I even share am for Facebook. Say me, I don spray you 10K, you know, because the guy na Nigeria dey. I don spray you 10K. Before I comot now, I first go one side go do that 10K for am. Now whether na there this blessing even follow come na me, I no know, my guy. I am really so excited. This thing shock me this morning. I no expect this kind thing. I never see am before. 500 euro load, no be say like this. 500 euro cash. You dey get me so? 500 euro cash, no be by say me this thing. I never see am. Wetin dey you just write say me Dio ti amo. Wetin that thing mean say me God loves you, you know. I'm really so shocked this morning. Now me I dey go house because no need of say me come dey stress myself again. 1 week now, your dey house, you know, because at least I fit come kill myself, brother. You know, this thing shock me. I pray say me pocket when those guys for bring this money, e no go run dry, you know. They don't even reach 20 years. These small guys, small small boys when I tell you, they don't reach 20 years, you know. I just like so excited. I just like me, I dey confused this morning. This thing, e like, ah, I never see am before, my brothers, you know. Just say me I still use this opportunity, still let I no bring this kind thing come online, all this kind of stuff. But e shock me to still let people know say make we dey control our anger and make we mind the way we take dey respond to some people, because sometimes some people wey wan help you, they fit use one or two skills come. You dey get me so? Come take tempt you, how you wan react, how your reaction be. Abeg, make we dey control our anger and some kind things wey we do, and make we still learn how to dey give out. Whether na the 10K wey I give out to one stranger, I no know that kind, I no know that person, I no know am where, but me know say na Edo State for come, because na Benin musician he be. He dey play online. When I just promise am, I go do am for am this morning. Make we learn how to still give out, you know. I thank una. Just say make I still drop this one.